Kardom, ilitum kadokave sitame ning kachethe do. Society along kopine kechokche dolo pulo tangte dak justice kevanji abangke social organization mate prekjam prekjam hamphang asong atumsi solution mate justice vanpo pu ilitum ning kethe do. Labangke ilitum thekpon longlo, Karbi Anglong along jongsi ilitum langlo pulo tangte penang an ke hamphang asong sitame dolo. Labangke la-an sosesi ilitum sitame ning abangke chethe muchotlo. Pine society along chokche dolo pulo tangte alanglitum arjapdunpo pu. Labangke arjap sitame arjapdunlo. Ilitum kedamtang sitame thekpon longlo. Penang an ke chesonglo, protest lo. Sitame ahut pen ilitum aphan nangpamanghuprong titi. Nangpamanghuprong titi athe abangke untik chesongpo. Aphi abangke patamhap, palamphe. Aphi abangke ingsamthuri, kopi palo. Tangka apot ma compromise det ma. Mate komatne alanglitum aphan, kachesong atum aphan, kether kehap dokok apot ma. Mate kopi apotlo. Hala sitame ilitum question abangke charju nangkok. Athe penang ason ilitum kachinine ason sitame do. Penang ason ke ilitum chinilo. Lapen neli kipu tot pu ke kali sitame ahut pen ahut arjupon long. Komatne, komatne abangke compromise titi, tangka pen chelarthot titi. Lasi bangso asai abang mesen ma. Mate bangso asai abang ilitum klemlo pulo tangte kopilo kanghok, lahai kadokave alam sitame ilitum chethanpon nang. Ahut pen penang hamphang asong atum ardi kavedet athe abangke methang angbong jongsi lam kachepho kechenglo pulo tangte jakong abangke avedetpo, ardi abang avedetpo. Pangbardam sitang angtan pen amonit atum dak vangpo, dak meme henono asai nangklempo, drugs dorpo, mek langno no langno asai sitame klempo. Power sitame misuse po. Lapen det aphi ke penang an hamphang asong atum abangke thurpo, protest po, chokche pupo, kechokche jongdunpo. Penang an media athengno sitame vangpo. Kulat inghap nangji pupo, trading license ingthan nangji pupo. Sita kejutsi abangke kulat sitame inghap he, pangpu thuvak. Lapen ke trading license sitame ingthanthe. Kopi palo. Komatlo chokche ke. Alanglitum mate la angtan pen kevang atum ajakong themunak apot ma. Itum dak tribal, dak local, tribal ilitum Karbi atum abang ejakong avedet apot ma. Ilitum ingkir thip un-edet, alanglitum aphan dak pen plungjui un-edet. Kopi palo. Nanglitum sitame chinilo labangso alam abangke, neli nangthan ak tingai nangnelo. Kedamtang sitame itum arjupon longpiklo, komatne komatne abangke mek langno, no langno sitame klemlo. Alangliphan trading license ingthan nangji pulo, dukan sitame inghap nangji pulo, sitame non pu sitame do. Komatlo chokche dak ke. Ilitum Karbi Anglong a-leaders atum aphan tangka pen nangnam un ma. Karbi Anglong a-leaders ardi ave ma. Tangka ardi domunak ma. Jongsi tangka ardi domunaklo pulo tangte lake ilitum akhei aphan mesen kali. Nanglitum kopilo kematha, neli kematha alam abangke lasonlo. Angtan pen kevang atum abangke compromise nangne. Jongsi alanglitum kechokche dolo pulo tangte, alanglitum aphan dak adim aklong masi chakchidet nangji. Jongsi ilitum Karbi jan methang angbong jongsi pine pine alam do, lapen ke chidiya un alam pulo tangte, ilitum chidiya nangji labangke. Compromise sitame dokok ta henone. Sitame angtan amonit dak kevang pensi nangcheplang tap, nangcheplang pru pensi ilitum compromise dundetlo pulo tangte, kevangjilang arni itum a-society aphan mesenji ma, hingno dakji. Athe tangka kedo atum abangke dak aning haling si klem tap klem prupo. Alanglitum kopilo kemathaji ke. Pilo Karbi atum kopilo nangkevipo ke. Neli klempo, choklemdetpo. Jongsi pine pine alam dolo pulo tangte lahai a-leaders atum bo. Lahai leaders atum abangke neli la-an tangka jongsi pichomlo pulo tangte ingsamripo. Phere athai ave pukokpo. Anparke itum along kopi ajakong dolang. Lasi compromise mate ilitum tangka pen jongsi chelarthotlo pulo tangte, ilitum ardi abangke avedetji. Ilitum jongsi ardi chepadoji pulo tangte, plungphit nangji. Chesong te chesongvet nangji. Lapen ke nangkether nangkehap do pusitame social media along puthot vanthunon, chepengthunon, chesongthunon. Jongsi halatum aphan an ta chohai un-e, angtan pen kevang atum aphan an sitame chohai un-e pulo tangte, ilitum dak local, ilitum tribal pu chipu sitame ale ave. Karbi Anglong arat atum, arat aso atum abangke komat aphanlo ning kachethe ke. Ani council atum jongsi ajakong avelo pulo tangte, lapen ke nani authority atum, jakong kedo atum chesong thekthedetlo pulo tangte, ilitum ning kachetheji lake prekjam prekjam hamphang asong atum aphanlo, organization atum aphanlo. Ilitum ning chethepo, alanglitum arjapdunpo, alanglitum chesongpo, alanglitum justice vanpo pusi ilitum ning chethepo. Sitame halatum abang amethang aphan jongsi ale chelang ronglo pulotangte kopisi ale dolang? Penang organization atum asai keklem nangji abangke public interest, public atum kopima aning kehang. Mesen aphan, akhingno aphan abang kali. Public atum kopisi aning kehang ma halaso atengsi klempon nangji. Jongsi klemponpedetlo pulotangte alanglitum aphan trust, ning kethe sitame avelo labangke. Alam abang kalidet thaiji bonsitame rat atum abang mathaji ke laso leader ta lapu-an avelo. Tangka jongsi pidetlo pulotangte ingsamripo. Tangka pen nam un laso leader aphan ke. Tangka pen namdetlo, tangka pen chelarthotlo. Lasonsi ilitum mathadetpo. Kalidet thaiji sitame lasonsi rat atum abang ke matha rongpo. Jongsi public interest ateng pen jongsi kam klemkle pulotangte. Labang kecheng angko, chesong ahiring tangrakpo aphi abangke patam he pulotangte halasi mathapo. Kachesong atum tangka chone chone ne compromise, ne compromise mene hala abangke langnamdetlo. Sitame kecheng angko chesong aphi ke ingsamrilo pulotangte halasi mathapo rat abangke. Labangke isi a-problem abangke la methang Karbi angbong sitame alam kedo chengpo. Jongsi methang angbong jongsi alam dolo pulotangte halatum abe akaprek dopo, anut kaprek abe halatum sitame dopo. Lapen alanglitum angbong sitame chi-un-elipo. Kejutsi abangke methang angbongsi alam dokokpo. Lasi transparency sitame kedo nangji kenangsot. Ajat alam sitame openly si chethanlap nangji. Lapen rat athengno si solve nangji. Nani joijoi palamso joijoi halason abangke klemkledet nangji. Madu sitame. Kalilo pulotangte lake jakong ketheji kalilo lake jakong boprongpo lapen ke Karbi Anglong a-future abangke ilitum hingno dakpo. Isi alam karjulong pen neli ning sampiklo. Nanglitum aphan nangthanpon ingtung. Ahokpet alamlo, keplangtang alamlo, non helang bangso alam keklang abangke. Inut Karbipi komane akengsang pen aning chehanglo. Alanglitum meme henono asai choklemlo. Lapen ke adhek atum thekdun longloksi hamphang asong atum aphan thanlo. Hamphang asong atum sitame neli amen abangke sungselo. Alanglitum sitame hadak damsi nep ingnanglo, ingsailo. Halabangso kangsai ahut abangke la kengsang aso abangke dak Karbi Anglong pen dam nangpo pu. Resolution tok-etlo. Nithom ne niphli ne apor pilo alanglitum aphan dak pen kacheterekji aphan. Sitame isi kemanghu meme alam abangke methang a-Karbi amonit atum aphi abangke nangchejokdun thulutlo. Kopilo pu abangke alanglitum aphan la eboi abangke diya nangji, excuse nangji, padolong tha. Nanglitum dak ke chejokdun-o nangne. Alanglitum aphan padolong nangji pu kaningje atum sitame dokoklo. Komatlo pulotangte lata methang Karbi atum. Methang Karbi atumsi defend rong aphi abangke. Sitame la hamphang asong resolution ke-en atum abangke chepangtang kringlo. Nelitum resolution sitame en-etlo. Nelitum bangso a-resolution ke nelitum abangke fix lo lapen ke lar un-elo. Laso a-resolution ke chevar phit un-elo puko. Sitame halatum abangke aning kangsamsi sitame chepaklanglang. La resolution mate la kangsai atum aphansi puthot meme henono kiputhulang. Kether kehap sitame dothulang. Nanglitum mathatha. Sitame bangso hamphang asong atum aphan choro nangji, alangtum resolution ateng pensi alangtum otthiplo. Amatsi asai jokje. Halatum sitame halaso keche kebi, halaso kengsang atum sitame hem isi dak Karbi Anglong pen kadang juilo. Lasi choro parpiklo lason keklem thek atum aphan abangke. Sitame hala angbong kachejokdun atum, alangtum kopilo kematha ke? Alangtum abangke avarsai keme si kachuridun. Alangtum abangke ingsaidun-etlo, hamphang asong atum abangke ingsai-etlo. Alangtum angbong kachejokdun atheke nelitum aphan tangka nangpinon puthailo, tangka nangpinon, nelitum nangraikomdunpo, nang-defend dunpo pulo. Ante halason amonit aphan kopilo ilitum kipuji, ihutur pu ma kipuji, mate ejirpo pusi pupu ma? Mate kosonlo nanglitum kipupo, nanglitum comments piktha. Lasi lason abang ilitum klemkledet nangji, nane avarsai kachuridun pu asai abang ilitum klemkledet nangji. Komane drugs kejor abang dolo pulotangte, alanglitum aphan nep ingnangvek nangji, alanglitum aphan kedia abang avedet nangji. Lalo pulotangte kevangjilang arni abangke anut kaprek atum sitame klemtap klempru haihelo. Ai, kedamtang sitame halabangso amonit aphanta lason lason ke alangli kechokche apot, alangli dak pen sitame plungjuilo hamphang asong atum. Pupo kaphere dopo Karbi atum aphan. Jongsi tangka pen chelardet pulotangte lake ardi abangke aphi ong ave ongpo labangke dak ke kengsang atumsi nangjumputpo, nanglangplotpo. Thangta ave latum ke tangka pen namdet unpo. Nanglitum kolobanglo kenangji ke? Nangli inut a-leader pulotangte nangliphan tangka pen nangnamdet un a-leader pusi nangli kacheman kangtung ma? Mate neli ke, neliphan ke tangka ke thangnat ta neliphan ke nangchuvi un-e pu a-leader si kacheman kangtunglo? Along abangke compromise nangji, compromise nangnepe, jongsi kadia unji alam do pulotangte lapen methang angbong pulotangte ilitum kachidia nangji sitame kenangsot. Methang angbong ke sitame halaso amonit sitame dia chohangvek nangji. Lapen ke compromise mate ning nangpangsamji aphan abangke alanglitum sitame matha nangpo. Sitame angtan pen amonit atum aphan abangke ilitum kachere nangji kenangsot. Ilitum un-an ke chere nangji. Lapen ke ningduk meme alam abangke lasonlo. Kedamtang sitame ilitum chethanpiklo, Karbipi atum kengsang pen chingki nangnepo. Sitame kaiketa ilitum social media along thekponlo. Alanglitum pensi chingki rong, meme henono alam sitame klangbom. Lasi choklo thang alam avelo sitame council atum aphan sitame isi ningduk athe abangke lasonlo. Alanglitum ahin pen ningjeponlo, ilitum CM Tuliram ahin pen sitame ningjeponlo, jongsi inut Karbipi bang akhei aphan jongsi penan dolo pulotangte alanglitum ke tribal kalilo, alanglitum ke Karbi akur chetok longlelo, alanglitum ke Karbi kalilo pulo. Sitame a-action abang konatlo, akam abang konatlo? Bangso action klemlo ma? Bangso activities, main ke asai mati alam chot ke lake madu sitame ningje theklo. Alam abangke pachumesen, pachumesen ningje theklo, nangli ta ningje thek, neli ta ningje thek, madu sitame ningje thek, sitame main abangke akam asai mati. Asai alanglitum klemponlo ma? Komane a-Karbipi jongsi komane akengsang pen penan dolo pulotangte alanglitum hala apenan akur pachetok nangpo, lapen ke alanglitum pini pen ke ST kalilo pu ningje hailo ma? Lason aron klem-etlo ma? Klemklelang. Lasi lahai kadokave aron sitame keklem nangji kenangsot kalilo pulotangte lason ephrang kevangji alam abangke problem dobom hilang. Non nanglitum sitame thekpon longlo. Komane a-Karbipi ke komane akengsang aphan dolo. Labangso ajoine kachesong atum sitame isi katikuk dolo. Neli bangso video along padingdam o ingtungtelo. Nanglitum sitame arjupon selet hui thaiji. Sitame itum arju selet sitame pen ke arjupon nangkok titi. Athe itum kachethan nangji abang kenangsot. Puthot chetongthu nang kaprek video along. Prapjin pen dome thangme, kardom.